1977 елдың 25 июлендә тарихи вакыйга теркәлә. Бұл көндә эко ярдәме менән тәүге бала Луиза Браун туа. Бүген уга 43 яшь, дөнья медицинаһы ел һайын ошо көндә ярдәмче репродуктив технологиялар көнен билдәләй. Хавымһагыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыздың кунагы Республика медицина генетика үзәгенең табиб-репродуктологы Альбина Ишмөхәмәтова. Альбина Сибагатовна, хавымһагыз. Хавымһагыз, хәерле көн. Шулай итеп, көндең тарихынан бер аз таныштык. Тәүге эко ярдәме менән туган балага бүген 43 яшь һәм ишетүемсә, ул үзе әсә булып өлгергән. Луиза Браун үзе табигый усул менән әсә булды. Гомумән бына түлһезлек төп сәбәп булып тора. Экога мөрәҗәгать итүдән ничектер давалап буламы уны? Әлбәттә, һуңгы осырда ошо түлһезлек бик зур глобаль проблемага әйләнде. Түлһез булган пардар һаны елдан-ел арта бара һәм яшь пардар, яшь гаилә курган пардар арасында түлһезлек 15% тәшкил итә. Елдан-ел түлһезлектең төрле төрләре асыклана. Ирдәр арасында ла, хатын-кызлар арасында ла түлһезлек еш осрай һәм түлһезлектең катнаш төрләре бигрәк тә еш осрай. Түлһезлекте давалау ысулдарының иң эффектив ысулы булып экстракорпораль аталандыру тора. Һәм ошо экстракорпораль аталандыру елдан-ел күбрәк эшләнелә. Һәм гадәттә бына гаилә парлары был алымга мөрәҗәгать иткән сакта уларның үзләренең күзәнәкләре файдаланыла. Әмма бар шундай осрактар донор күзәнәкләре файдаланыла. Бына нинди осракта? Экстракорпораль аталандыру үткәргән сакта хатын-кыз күзәнәкләре яки ooцит дип атала инде улар һәм ир-егеттәр күзәнәкләре сперматозоидлар катнаша. Табигый усул менән аталандырган сакта улар шулай ук ике төрле күзәнәк катнаша, ләкин кайһы бер сакта ошо ир-егеттәрнең яки хатын-кызларның үз күзәнәкләре аталандыруга һәләтһез булган сакта кайһы бер дә репродуктологтар ошо донор программаларына мөрәҗәгать итәләр. Бындай осрактар еш буламы? Бындай осрактар һуңгы вакытта бик еш осрай. Ир-егеттәр арасында инде бигрәк тә еш осрай, хатын-кыз күзәнәкләренә әзрәк. Һәм һез донорларга мөрәҗәгать итәһегез? Димәк, хатын-кызларның күзәнәкләре күбрәк кирәк һезгә? Менә ошо безнең республикабызның медицина һәм генетика үзәгендә былтыр без ошо күзәнәкләрнең банкы яки репробанк астык һәм ошо репробанк безнең яңа асылган репробанк донорларга мохтаҗ. Ничектер мөрәҗәгать итүчеләр, донор булырга теләүчеләр күпме? Донор булырга теләүчеләр бар, ләкин ир-егеттәр арасында алар күбрәк осрай, чөнки хатын-кызлар гормональ ошо стимуляцияга ничектер шикләнеп карай. Ләкин бул донор булудан куркырга ярамай, донор булу ул әлбәттә ошо яшь пардар өчен кайһы бердән-бер ысул булып тора, ата-әсә булуга һәм әлбәттә донорлар бик ентекле тикшеренүләр үтә ошо донор булыр алдыннан. Шуңа күрә 100% сәламәт булган кешеләр генә донор була ала. Шуңа ла булган куркырга ярамай. Димәк, донор булаһың икән, димәк, һинең сәламәтлегең яхшы дигәнде аңлата. Һәм нинди тикшеренүләр була? Бына хатын-кызлар шикләнеп карый дигән. Шикләнерлек нинди тикшеренүләр бар һуң? Шикләнерлек бернинди дә куркыныч ниндидер тикшеренүләр юк. Бу ябай медосмотр үтәү инде. Донор булырга теләүче хатын-кыз башлап ошо репродуктологка мөрәҗәгать итә. Ябай анализдар, кан, УЗИ һәм шундый ябай анализдар бирәләр. Һәм шулай ук генетик кариотип дип атала инде тикшеренүләр үтәләр улар. Чөнки ошо донор була торган кеше әлбәттә генетик яктан да сәламәт булырга тиеш. Ир-егеттәр шулай ук тикшеренүләр үтә, шулай ук тикшеренүләр үтә. Бына бул донорлар өчен, улар өчен ниндидер ташламалар каралганмы? Чөнки беләбез, бына кан тапшырган донорларга ташламалар каралган. Әлбәттә, донор булу ул аксалата, дәртләндерелә, һәм бул шундай, изге эш дип әйтсәк тә була инде, донор булу. Гаилә парларына ярдәм итәргә мөмкин, шулай. Чөнки донор булган хатын-кыз ул һәр сак үҙеле әсә була һәм ошо донор булган кеше башка хатын-кызга әсә булырга ярдәм итә.
Бында моғайын ниндәйҙер психологик кәртә тураһында һөйләү кәрәктер. Бәлки тикшеренеүҙәрҙән ҡурҡа тип түгел, ә бына үҙеңдең күҙәнәгеңде, үҙеңдең генетик материалды тип әйтәйек, икенсе кешеләргә тапшырыу, шулай бит. Ә кемдәр бына донор була алмай? Ошо тикшеренеүҙәрҙән үтә алмаған дигән һымаҡ инде кеше донор була алмай. Шулай уҡ донорға 35 йәшкә тиклем ҡатын-ҡыҙҙар йәки ир-егеттәр донор була ала һәм шулай уҡ ҡатын-ҡыҙҙар араһында мына үҙегеҙ әйтеп киткәнсе психиатр һәм наркологты үткән, тимәк, һау, сәләмәт булған кеше, психологик яҡтан да сәләмәт булған кеше генә донор була ала. Һәм мына ҡатын-ҡыҙҙарға үҙенең балаһы булған ҡатын-ҡыҙ ғына донор була ала, шундай талап ҡуйыла. Нисә тапҡыр донор булырға мөмкин? 1 йыл эсендә 3 тапҡыр үҙенең күҙәнәктәрен тапшыра ала. Сөнки йышыраҡ түгел, ир-егеттәр йышыраҡ тапшыра ала, сөнки уларҙың организмы икенсерәк эшләй бит. Ҡатын-ҡыҙҙар улар йылына 3 тапҡыр ғына гормональ стимуляция үтә ала. Бына был донор материалынан тыуған сабыйҙар, улар ниндәй була? Донорҙан тыуған сабыйҙар әлбиттә сәләмәт була, генетик яҡтан сәләмәт була. Шулай уҡ ҡатын-ҡыҙҙар үҙҙәренә оҡшаш донор һайлайҙар. Бына ошо Репробанк базаһында инде донорҙарҙы анкета буйлап һайлап була. Нисек анонимлыҡ һаҡланмамы ни донорҙарҙың? Әлбиттә, донорҙар араһында анонимлыҡ һаҡлана, улар менән махсус договор төҙөйҙәр инде. Һәм ошо донор материалы менән файҙаланған ҡатын үҙенә оҡшаш йәки иренә оҡшаш донор һайлай. Уларҙы шул күҙ төҫтәренә, сәс төҫтәренә, биттәренә ҡарап. Анкетала яҙылған мәғлүмәттәр буйынса һайлап була, тимәк. Ҡайһы берҙә ошо донорҙар шулай уҡ анкетала үҙҙәренең бала саҡтағы фотоларын йәки үҙҙәренең балаларының фотоларында ҡалдыра ала. Беҙҙең республика был донорлыҡҡа мохтаж ғаилә парҙары күпме? Ғөмүмән йыш мөрәжәғәт итәләрме? Донорҙарға мохтаж парҙар бик күп. Улар араһында инде оло йәштәге ҡатын-ҡыҙҙар йыш осрай, сөнки олоғая барған һайын ҡатын-ҡыҙҙың организмы бала табыуға һәләтһеҙ була башлай һәм уларҙың сифаттары ла кәмей. Шулай уҡ ғаиләләрендә генетик ниндәйҙер проблемалар булған парҙар да ошо генетик донор программаларына мөрәжәғәт итә ала. Тимәк, ғаилә парҙары һәм яңғыҙ ҡатын-ҡыҙҙар. Яңғыҙ ҡатын-ҡыҙҙар да донор материалына мөрәжәғәт итә ала. Үҙҙәре эҙләп донорҙы алып килгән осраҡтар бармы? Ҡайһы берҙә шулай үҙҙәре донор һайлап, донор менән бергә уже программаға килгән парҙарҙа осрай. Был осраҡта инде донорҙы үҙҙәренең яҡын туғандары араһында һайлайҙар. Ир-егеттәр инде тағы ла шул йышыраҡ бары, ир-егеттәр араһында йышыраҡ осрай бындай хәлдәр. Ҡатын-ҡыҙҙар инде йышыраҡ апайҙарын, яҡын туғандарын китерә алалар. Был осраҡта нисек медицина күҙлегенән ҡарағанда? Медицина күҙлегендә ҡарағанда был яҡшы программа була инде. Сөнки ошо ҡатын-ҡыҙҙың апаһы йәки яҡын ғына туғаны, ул бит инде шул уҡ генетик материалды тапшыра тигән һүҙ. Ләкин бының кире яғы ла бар, сөнки мында инде ошо донорҙың аноним булыуы әлбиттә һаҡланмай һәм киләсәктә ниндәйҙер психологик проблемаларға килтерер мөмкин. Ғаилә мөнәсәбәттәре ошоно айырым килергә кәрәк буласаҡ. Шулай бит. Донор хеҙмәтенең юридик элемтәләренә килгәндә анонимлыҡ һаҡлана тинегеҙ тағы ла? Юридик ошо неләргә килгәндә инде анонимлыҡ һаҡлана һәм донор ошо договорда донор материалын файҙаланған ҡатын-ҡыҙ ошо договорда донорҙы эҙләмәҫкә, уның менән ҡыҙыҡһынмаҫҡа тигән ғаризаны шунда килешеү төҙөлә инде, килешеү төҙөлә бара улар араһында. Һәм тик ошо Репробанктың хеҙмәтселәре генә белә, серҙе белә. Серҙе белә. Һәм серҙе һаҡлай, әлбиттә. Шулай итеп, бәлки тамашасыларға әйтер теләктәрегеҙ ҙә булыр?
Терәктәргә килгәндә инде донорлыктан куркмаска кәрәк. Безнең банк, Репробанк донорларга мохтаҗ. Шуңа һау сәламәт хатын-кызлар безгә мөрәҗәгать итәргә куркмаһындар инде. Бик шундый һау сәламәт хатын-кызлар кайһы бердә менә аборт эшләтеп, абортка йөреп, үз балаларынан баш тарталар. Менә аборт эшләтеп, үзегезнең сәламәтлегегезгә ниндидер зыян килтергәнсе, кешелеккә һавап килтерһәгез, файдалырак булыр инде. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Республика медицина генетик үзәгенең табиб-репродуктологы Альбина Ишмөхәммәтова булды. Һау сәламәт булыгыз.